КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола 30 къо, 7 февраль. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Расул ХӀамзатовасул цӀаралда бугеб Миллияб библиотекаялда тӀобитӀана магӀарулазул машгьурав шагӀир, Кавказалъул халкъияв поэт МухӀаммад Насруллаевасул иргадулаб цӀияб тӀехь «ТӀаса рищарал асарал къватӀибе бачӀиналъул» презентация. Гьенир гӀахьаллъана шагӀирасул росу-ракьцоял, гьудулзаби, ишцоял. Политикиял гӀелмабазул доктор МухӀаммадовас, генерал-майор ТӀинамухӀаммадовас, поэтесса МухӀаммадовалъ, журналист Гьиматовас ва гӀемерал цогидазги лъикӀаб къимат кьуна шагӀирасул гьунаралъе. Тадбир нухда бачана магӀарул театралъул художествияв нухмалъулев ГӀабдулгъапуровас. Гьеб берцин гьабуна педуниверситеталъул студентаз цӀаларал кучӀдуз, кочӀохъаби Синдикъовас ва МухӀаммадовас авторасул рагӀабазда ахӀарал кучӀдуз. Хунзахъ райадминистрациялда тӀобитӀана районалъул депутатазул собраниялъул иргадулаб сессия. Гьелда гӀахьаллъи гьабуна районалъул бетӀер СагӀид Юсуповас, гьесул заместителяз, райадминистрациялъул отделазул нухмалъулез, росабазул бегавулзабаз, депутатаз, республикаялъул энергетикаялъулгун бухьеналъул министрасул заместитель Юсуп МаламухӀаммадовас, районалъул жамгӀиял хӀаракатчагӀаз ва цогидазги. Сессиялда гьоркьор лъун рукӀана лъабго суал: Халкъияб собраниялде Дагъистан Республикаялъул БетӀерасул хитӀабалъул гьоркьоб лъей, Хунзахъ район, районалъул бетӀерасул хӀисаб кьей, бюджеталда хисабасиял. Сессия рагьана ва лъугӀизегӀан нухда бачана районалъул депутатазул собраниялъул председатель Хваджаев Хваджаца. ТӀоцебесеб ва кӀиабилеб суалазда тӀасан докладгун цебе вахъана районалъул нухмалъулев СагӀид Юсупов. Гьес бицана республикаялъул бетӀерасул хитӀаб аслияб къагӀидаялъ буссараб букӀанин ахираб ункъго сонил хӀасилал гьариялде ва хадубккун гьабизе кколеб хӀалтӀул бициналде. Ахираб ункъго сонил хӀалтӀул хӀасиллъун ккола республикаялда чӀара-хьараб ва хӀинкъи гьечӀеб парахатаб, гӀадамазул ихтиярал цӀунараб гӀумру букӀинаби. ГӀумруялъул киналго рахъал рачун бажарана законалъул ва гӀадлу-низамалъул рахънири. ЛъикӀал хӀасилал ккун руго экономикияб рахъалдаги. Ахираб щуго соналда жаниб кӀицӀул цӀикӀкӀана валовияб регионалияб продукт. Гьелго соназда жаниб промышленнияб къайи биччайги цӀикӀкӀун буго кӀиго нухалда. ГӀуцӀун буго 970 цӀияб тӀадегӀанаб технологиялъулал хӀалтӀулал бакӀал, дагь-дагьккун цӀикӀкӀунеб буго гӀадамазе щолел харжазул къадар. Дагъистан кидаго рикӀкӀунаан аграрияб республикалъун. Росдал магӀишат цебетӀеялъе цӀайи бугеб хӀалтӀи гьабулеб буго рахъи кьолеб АПК абураб приоритетияб проект гӀумруялде бахъинабиялъ. Улкаялда республикаялъ тӀоцебесеб бакӀ ккола овощал гӀезариялъул рахъалъ ва кӀиабилеб бакӀалда буго цӀибил гӀезабиялъеги. Араб соналъ республикаялда гӀезабун буго 150 000 тонна цӀибилалъул. Гьединго лъикӀал хӀасилал руго нухал гьариялъул, минаби раялъул, лъай кьеялъул, сахлъи цӀуниялъул, маданияталъул, гӀолилазул политикаялъул, спорталъул ва цогидал рахъаздаги. Араб соналъ районалъул социалиябгун экономикияб цебетӀеялъул хӀисаб кьуна хадубго цун районалъул нухмалъулес. Гьесул рагӀабазда рекъон, гӀаммаб къагӀидаялъ босани, районалда 2015-абилеб соналде данде ккун араб соналъ социалиялгун экономикиял рихьизариял цӀикӀкӀун руго. Промышленнияб къайи биччай цӀикӀкӀун буго 3 проценталъ, росдал магӀишаталъул нигӀматал гӀезари цӀикӀкӀун буго 2,2 проценталъ, ралел бакӀал 4 проценталъ, цӀиял рукъзал хӀалтӀизе кьей 0,2 проценталъ, даран-базар гьаби 5 проценталъ, гӀарцулал хъулухъал 7 проценталъ. СагӀид Юсуповас мухӀканго бицана щибаб бутӀаялда бугеб ахӀвал-хӀалалъулги ккараб хисабасиялъулги. Кунсоколо районалъул АТК-ялъул вакилзаби, росдал бегавулзаби, динияб идараялъул вакилзаби ва росабазул жамагӀаталъул хӀурмат бугел чагӀигун цадахъ дандчӀвана Генуб росдал ва Временный посёлокалъул цӀалдохъабигун. Гьебго къоялъ гьединабго данделъи тӀобитӀана ГӀашилтӀа росулъги. Данделъиялъул аслияб масъала букӀана жеги балугълъиялде рахъинчӀел лъималазда бичӀчӀизаби социалиял гьиназул ва смартфонал хӀалтӀизариялъул заралалъул. Унсоколо районалъул гӀолилазул ишалъул отделалъул вакилзаби АхӀмад Мухастановас ва Мурад Басировас данделъаразда бицана цо-цо виртуалиял вахӀшиял лъимал хвалде ахӀулел хӀаязул. Гьединго Мухастановас цӀалдохъабазе бицана гьел хӀаяз ахиркъадги кире цӀалел ва лъималазул психикаялде гьабулеб тӀадецоялъул. Ва гьезул эбел-инсуда, учительзабазда абуна лъималазул рукӀа-рахъиналда нахал кквеян. Данделъиялда хӀукму гьабуна школазда гьукъизе интернеталъулгун бухьин гьабизе рес кьолел телефонал. Араб рузман къоялъ тӀолго дуниялалдаго кӀодо гьабуна халкъазда гьоркьосеб хъвадарухъабазул къо. МагӀарул радиоялъ баркулеб буго къалмил устарзабазда гьезул мустахӀикъаб байрам. Гьарула сахлъи ва цӀалдолел рази гьаризе халатаб гӀумругун икъбал. «Къункъраби» абураб сахлъи цӀуниялъул централда тӀобитӀана «РекӀел симфония» абураб цӀаралда гъоркь кечӀахӀиялъул къецалъул финалияб бутӀа. Гьеб гӀуцӀун буго рахьдал мацӀги халкъияб кечӀги машгьурлъизабизе жигар бахъарав ХӀабиб МухӀаммадовасул хӀурматалда. Фестивалалда гӀахьаллъана 18 районалдаса ва лъабго шагьаралдаса пандрида кечӀ ахӀулев 40-ялдасаги цӀикӀкӀун гьунарчи. Къецалда гӀахьаллъарал кочӀохъабазе къимат кьезелъун гӀуцӀараб жюриялда рукӀана Дагъистан Республикалъул хӀукуматалъул председателясул гӀакълучи ГӀумар ГӀабдуллаев, Дагъистан Республикалъул хъвадарухъабазул союзалъул член, халкъияб артист ГӀабдулла МухӀаммадмирзаев, шагӀир ТубхӀат Зургьалова, къецалъул оргкомитеталъул председатель, МагӀарул театралъул директор МухӀаммадрасул МухӀаммадрасулов, МагӀарул театралъул бетӀерав режиссёр ГӀалисултан Батиров, предприниматель ХӀажимурад МухӀаммадов ва ХӀабиб МухӀаммадовасул хъизамалъул вакил, шагӀир Равзат ГӀалихӀажиева. Жюриялъе нухмалъи гьабуна Россиялъул Федерациялъул мустахӀикъав артист ТӀагьир Къурачевас. Къец гӀуцӀана ХӀабиб МухӀаммадовасул хъизамалъул гӀарцул кумекалдалъун. Къецалъул хӀасилазул бицине рагӀи кьолеб буго жюриялъул член, шагӀир ТубхӀат Зургьаловалъе. ЛъикӀлъигиги, лъикӀал чагӀазулги бицине, гьаб сагӀаталда, гьаб заманалда къанагӀатлъунги букӀун, дун йикӀуна лъидадай бицина гьадигӀан лъикӀал чагӀазул хабарил абун. ТӀоцесеб иргаялда дие абизе бокьун буго. ХӀабиб МухӀаммадович МухӀаммадов, Гъуниб районалъул Щангъадаса, 42 соналъ школалда магӀарул мацӀалъул дарсалги кьурав, росу хадуб билълъунев, рекӀелъ шайтӀан гьечӀев чийил абула гьедин чиясда, ракӀ гъурав, жинда сверухъ гӀадамал гъункулев, рагӀи билълъарав, кутакалда магӀна бугев магӀарулав вукӀун вуго, дида эв лъаларо, лъалев вукӀанани вохун йикӀинан. Гьесул лъималаз тӀобитӀулеб букӀана, гьев инсуца пандур бачунеб букӀанила, инсуца кечӀ ахӀулеб букӀанила. Гьанже нилъер миллаталда цӀар рагӀун лъачӀониги гьев чи, гьев лъималаз гьабураб жоялъ хӀайран гьавун йиго дунха. КигӀан цӀакъалги кутакалги цӀар рагӀаралги, миллат кӀодо гьабуралги, гъозулги рукӀуна лъималги, гъозулги букӀуна гӀагарлъиги. ГъодигӀан гъов эмен кӀодо гьавиялъул гӀилла дида цӀар арав чи гьечӀевиги абун цо ургъулей йикӀан дунха, дир рокьилан гьел лъимал рихьизейил абун. Лъабайго яц дир лъалей гӀадан ятана. Гьанже анкьго лъимал тун руго гьев чияс дуниялалъул рокъор, росдаеги, ватӀаналъеги, Дагъистаналъеги хъулухъалъе. ГьедигӀан лъикӀал, гьедигӀан гӀамал берцинал анкьго лъимер, эб дагь-бакъаб жо гуро, нижер Гъуниб район букӀа, Дагъистан букӀа, Москвалде щвезегӀан букӀа. Бищун кӀудияв МухӀаммад вуго, гьев ХӀабибил вас, мунагьал чураяв, физикаябгун математикаял гӀелмабазул доктор. ЦӀи рагьиял гӀелмуялъулъ гьарулев МухӀаммад вуго гьев. КӀиабилев вуго ХӀамзат, лъабабилев вуго ТӀалхӀат, ПатахӀ, ПатӀимат, Шарипат, Пирдавс. Гьел лъимал Андрей Платоновил абун гӀурусазул хъвадарухъанасул рагӀаби ракӀалде щолел руго гьабсагӀат дидаха: «А без меня народ неполный». Дун гъорлъ гьечӀони, халкъ тӀубан букӀунаро, яги дун камун вукӀуна гьеб миллаталъулъ. Дида гьал къояз бичӀчӀана, гьев ХӀабиб МухӀаммадович гъорлъ гьечӀого, миллаталъул цо бутӀа камун батараблъи, халкъалъул цо бутӀа камун батлъи. Эдинги мунагьал чураги, эсул алжан-насибазулъ ватаги эв, жиндирго бакӀалда, жив хведал чӀобого хутӀараб бакӀалда, анкьго инсан тана гьес бергьараб тарбияги кьун. Гьезухъ буго кӀудияб баркала. Эзие тарбия кьурай эбелалъеги, эзие лъай кьурав инсуеги. Гьезул кӀиязго мисалалъ гьедигӀан берцинаб тарбияги лъайги щварал лъимал, эздаса росуги чӀухӀиларищ, районги чӀухӀиларищ, Дагъистанги чӀухӀил кколха дида. Гъоза кӀолаан, эмен ракӀалде щвеялъе, цо мавлидги ахӀун, ялъуни цогиги батӀаяб къагӀидалъ жидерго сайигъат салам бикьун, садакъа бикьун, эмен ракӀалде щвезавизе. Гьел васазги, гьел ясазги дица гӀажаиблъи абураб жо буго гъобха, кигӀан гӀемераб гӀарац жидер бугониги, гьебги гӀоларелги руго гӀадамал, гьечӀищха? Гьал лъималаз кӀудияв вац МухӀаммадил гӀакъилаб тарбиялдаги малъиялдаги нахърилълъун, жидее бокьараб лъикӀлъи инсул цӀарги рехсон, инсул цӀарги рагӀизабун, гьеб лъикӀлъи гьез гьабуна, нилъер миллаталъул культура, тарих, гъора ругел вакилзаби ккола гьал кочӀохъаби. Цинги батӀаго кутакалда гӀарац щолелги, пандиризе кечӀ ахӀулел, нилъер умумузул тарихги, напсги, гӀадатги, магӀнаги цӀунарал кочӀохъаби ккола жакъа къоялъ пандуралда кечӀ ахӀулел гӀадамал. Гьагъал чагӀазе жидерго рахъалъан сайигъат кьей гуребги, гъоз кӀодо гьаруна, миллаталъул культура кӀодо гьабуна гъоз. Миллаталъул культура кӀодо гьабизе гъоз гӀиллалъун, мурадлъун ккезавуна жидерго эмен. Аллагь разилъаги, гьел анкьаздасаго жидеца инсул рухӀ жакъа бохизабураб гӀадин, Аллагьас жидер лъималаз жидерго хӀал бохизабеги, цинги жидерго ракӀ бохизабеги, жалго чӀухӀизареги. Нилъеда кколаха, щибда эз кьура батӀаго садакъа, киназего ракӀалда букӀун жо бугоха, телевизор кьун рагӀулила, ноутбукал кьун рагӀулила, телефонал кьун рагӀулила, кьуна, гьел киналго жал кьуна эз. 30 чи гӀахьаллъана тӀоцесеб туралда. Гъоваса вищана кӀиабилеб туралде, финалалде ине 15 чи вищана. Гьадав нахъе аралщинал 15-азеги гъоз гьав сотовый гӀезегӀан, дида кколаха, учузул ратиларел гъол, гьел киназего гьел кьуна цин. Гъозулго къо-мех лъикӀ гьабуна. Гьагъав 15-ясугоги гъоза гъорлъа къваригӀун рукӀана щугоял рищизе. Щугоял элгиха тӀоцебесеб бакӀ, кӀиабилеб бакӀ, лъабабилеб бакӀ букӀинчӀо. Гьагъадинан бокьун букӀана МухӀаммадие, гъозул кӀудияв вацасе. Гъос абуна щугоял къваригӀун ругила призалъе рищизе. Гьал тӀоцебесеб, кӀиабилеб, лъабабилеб бакӀ кьуни гъоб цо дагӀба-рагӀиги камуларо гъоба. Цинги гьоркьоб бакӀалги цо рицалъула, цо лъикӀ гьечӀеб жо буго гъобха, абщи щай, аб кьураб, ази щай кьечӀеб, гьаб жюриялъ гьадин гьабун батил додемал. Щивасул номинация букӀанха, призалъул номинация. Гьезда гъорлъиго Шамсият ГӀабдуллаева, цохӀойги чӀужугӀадан йикӀана пандуралда кечӀ ахӀулей, магӀарул миллаталдаги лъала гъой гӀезегӀан, СагӀид МухӀаммадов, АхӀмадхан Хизриев, Къурбан МухӀаммад, МухӀаммад Садикъов, ГӀумар Тахиев. Щуязего щванаха призовые местайилан. Гумбет районалъул бетӀерасул ишал тӀуразарулев ГӀабдулла-ХӀажи ГӀабдулкъадировасул нухмалъиялда районалъул ракьалда ругел республикаялъул ва бакӀалъул кӀваралъул нухазул хал гьабизеун букӀана районалъул администрациялъул комиссия. Гьесда цадахъ рукӀана районалъул администрациялъул нухазул магӀишаталъе кураторлъи гьабулев заместитель ХӀайбулла ГӀабдурахӀманов, районалъул администрациялъул бетӀерасул хӀинкъи гьечӀолъиялъул суалазул рахъалъ заместитель Малик Маликов, Гумбеталъул ДЭП номер 10 ОАО-ялъул нухмалъулев ГӀалимчилав ГӀалимчилаев. Районалъул бетӀерасул ишал тӀуразарулев ГӀабдулла-ХӀажи ГӀабдулкъадировас абуна, кутакаб къуваталъул гьурал рахъун ва гӀазу бан хадур нухал автотранспорталъе хӀинкъи гьечӀеб хӀалалда къачӀан ругин. Хасел мугӀрузул нухазда март, апрель моцӀаздаги лъугӀуларин. Гьава-бакъ бокьараб заманалда хисардизе бегьулин. Гьебго заманалда комиссиялъ нухазул отделалъул нухмалъулесда лъазабуна МелъилтӀа — Кьохъ шагьранухлул 68-78-абилел километралъ къуватаб гьороца бачӀараб гамачӀ ракьалдаса жеги рацӀцӀад гьаризе ккелеб хӀалалда ругин ва ЦӀиликь — Шабдухъ — ИчичӀали росабалъе нухал гӀазудаса дагьалги гӀатӀид гьарун рацӀцӀад гьаризе ккелин. ХӀайбулла ГӀабдурахӀмановас абуна, хасалуялде нухазул магӀишаталъ лъикӀаб хӀадурлъи гьабун букӀанин. Техника гӀураб къадаралда гьечӀолъи хӀисабалдеги босун, жалго бетӀергьанаб техника бугезулгун къотӀаби гьарун ругин хасалил шартӀазда нухал къачӀаялъе. Малик Маликовас абуна, нухаздасан хьвадулаго гӀадамазе хӀинкъи гьечӀолъи букӀинаби нухазул магӀишаталъул хӀалтӀухъабазул жавабияб иш бугилан ва гьел жавабчилъигун ралагьулел ругин гьеб масъала тӀубаялде. ГӀалимчилав ГӀалимчилаевас бицана, хасалуялде техникаялъе нах, цӀата ричӀезаби, нухда базе сали, цӀамалъул нахърател лъикӀ гӀуцӀун бугин. Спорталъул гӀумруялдасан. ЛъикӀаб гӀадатлъун лъугьун буго санайил росабазул командабазда гьоркьоб щибаб февраль моцӀалъ районалъул бетӀерасул призазе гӀоло волейболалъул рахъалъ турнир тӀобитӀи. Гьеб турнир тӀобитӀулеб буго 2002 абилеб соналдаса байбихьун. Гьеб заманалда жаниб турниралда бергьана 94 батӀияб росдал команда. Исанаги Хунзахъ Расул ХӀамзатовасул цӀаралда бугеб спорткомплексалда тӀобитӀана турнир. Гьелда гӀахьаллъи гьабуна кинабниги анлъго командаялъ. Турнир рагьулаго гьелъул гӀахьалчагӀазе саламги кьун, кӀалъазе рахъана районалъул бетӀерасул заместителял ХӀамид ГьитӀинов ва АсадгӀали ГӀабдуразакъов, районалъул волейболалъул президент АхӀмадов МухӀаммад, оргкомитеталъул председатель ГӀабдулкъадир ХӀайдарбегов ва цогидалги. Гьел киназулго рукӀана гӀолилал гьекъолди, хъалиян цӀай ва наркотикал хӀалтӀизари гӀадинал заралиял пишабаздаса рикӀкӀад чӀун спорталда тӀадчӀезе ахӀарал магӀнаялъул кӀалъаял. Гьединго бицана жакъа районалъул нухмалъиялъ спорт цебетӀеялъе гьабулеб бугеб хӀалтӀул. Турнир рагьи берцин гьабун букӀана ГӀамирханов Расулица куцарал гьитӀинал акробатазул церерахъиналъги. ХӀаязул хӀалуциналъухъ ва балагьаразул гъира-базабиялъухъ балагьун бихьулеб букӀана командаби лъикӀ хӀадурун рукӀин. КӀиго къоялъ халат рахъарал хӀаязул хӀасилалда финалалде рорчӀана Хунзахъ ва ТӀануси росабазул командаби. Гьезул къеркьей байбихьудасаго хӀалуцана. КӀиябго командаялъ хӀай бачунеб букӀана махщалида ва гӀуцӀадго. 2-1 хӀисабгун захӀматаб бергьенлъи босана Хунзахъ росдал командаялъ. Лъабабилеб бакӀ щвана Гьамуши росдал командаялъе. Чемпионлъун бахъараб ва хадусеб бакӀ ккурал командабазе кьуна кубок, даражаялъул медалал, грамотаби ва гӀарцулал сайгъатал. Турнир къалаго кӀалъазе рахъарал хундерил бегавул ТӀалхӀатов Хизрица ва турниралъул спонсор Къадиев МухӀаммадица киназдаго баркана щварал бакӀал ва тӀоцебесеб бакӀ босарал хундерил командаялъе жидерго рахъалдасан сайгъаталги кьуна. Гьединго хасал сайгъатал кьун кӀодо гьаруна турниралъул щибаб номинациялда чӀел босарал хӀалилги. Бищун лъикӀав игрок ХӀасанов МухӀаммад, ТӀагьада росу, бищун лъикӀав гьужумалъулав Гъайрибеков ГьитӀин, Хунзахъ росу, бищун лъикӀав защитник ГӀабдулмаликов Мурад, Гьамуши росу, бищун лъикӀав распасовщик ХатӀипов МухӀаммад, ТӀануси росу. Ахиралдаги турниралъул оргкомитеталъул председатель ХӀайдарбегов ГӀабдулкъадирица цойги нухалъ баркана командабазда гьезие щварал бакӀал ва баркала кьуна тӀадегӀанаб даражаялъул турнир гӀуцӀизе квербакъаразе. Кинабго гӀалам балагьун чӀун букӀараб машгьурав речӀчӀухъан дагъистанияв ХӀабиб НурмухӀамадовасда ва американав Тони Фергюсонида гьоркьоб къеркьей UFC-ялъул турниралда букӀинчӀо. Гьелъие гӀиллалъун лъугьана хехаб къагӀидаялда тӀаса килограммал рихулев вукӀарав дагъистаниясул тӀул унти ва почкабазулъ гамчӀал лъугьин. ГӀадатияб заманалда ХӀабибил цӀай буго 86 килограмм, амма къеркьолелъул гьев цеве вахъуна 70 килограмм категориялда. Гьаб сагӀаталда лъалеб гьечӀо гьев кӀиясдаго гьоркьоб къеркьей букӀине бугеб заман. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. СагӀат 10-ялда гӀин тӀаме иргадулаб передачаялъухъ. Гьобол тӀаде вачӀиндал, тӀасан ургъеле босулей, цо лъади щун хадусан, хваниги кӀваричӀоан. Гьобол тӀаде вачӀиндал, тӀаса ургъел босулей, цо лъади щун хадусан, хваниги кӀваричӀоан. ХинкӀазде хьул тӀамидал, тӀалъун кьарияб гьангун, гьанже кванай дир херав, аскӀове чӀолей къурулай. ГӀолохъанлъиги ана, лъималги гӀолел руго, лъадилъун гьанже дуе яс гӀадан ячӀинаро, ячӀинчӀони кӀваричӀо, кӀудияб рогьо гуро. Габур-сверун къвалбазе цо къоролай щванани, талгьа цӀураб гӀарацги, гӀатӀал цӀураб цагъурги, цо гургинаб черхалъул пончик гӀадай къоролай, радал цӀурал чадалги, къадиялде хинкӀалги, гьелде тӀаде шишаги, щвайги, Аллагь, дие мун рукьби данде къаледухъ, къвалги бан хур хучулей, цо гванзай къоролалъул къвала кьеккайги ала, къаси сардал гвангъараб, къад-къоял кӀочон тараб, рокьуца гӀорцӀулареб гӀумру кьейги дуй Аллагь.